kya Ene FM. Kĩsese kyaku we Mũkamba, tea kũtũ wĩyĩw'ĩe. Ene FM, vaa nĩvo. Ithyĩ nithyĩ ene mbaĩ. Ndeto itawetetwe nĩ ene syaĩle kwĩtha na nzika. Ene FM nĩkyo kĩsese kĩla kĩkwanũkĩaa kũla ũtavika wasya. Nithyĩ tũtavasya Akamba maũvoo ala ma w'o na maĩkĩĩku. Nithyĩ tũvikaa kũla ũsyokeaa nzĩanĩ, na ithyĩ tũtanoaa nĩ kũũmanthĩa maũvoo ala. Nĩ saa 3 sya kĩoko, kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, na yu aa nĩ amwe katĩ wa ala ngũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Renson Mulele Ingonga, ũla woolootilwe nĩ President William Ruto kwĩthĩwa e mwene kĩvĩla mweũ wa mũtongo kana mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ, Director of Public Prosecution, ethĩwa ayĩthw'a kĩthito kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ. Mũo wa ilovia sya kwaĩlya na kwĩkĩa mũsingi mũlũmu wa isukĩo sya Kenya nĩkyo kĩtumi kĩnene kya silikalĩ nene kwendekethya kwĩthĩwa isukĩo ithi maũndũ amwe masyo maitw'ĩkĩthya ma kĩmbene. Na nzama ya nthĩ ya ũneenany'a, the National Dialogue Committee, kwĩthĩwa ĩyĩthukĩĩsya mawendekethyo ma makundi 10 kwĩ kyumwanĩ kĩĩ. Kwa maũvoo asu, katĩ wa angĩ, nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Kĩvuio kya maũvoo. Renson Mulele Ingonga, na ũla woolootilwe nĩ President William Ruto kwĩthĩwa e mũtongoesya mweũ wa ovisi wa makoani ma mwene nthĩ, Director of Public Prosecution, ethĩwa ayĩthw'a kĩthito kya wĩa rasmi kwĩ ũmũnthĩ kwosa mwanya ũũ nthĩnĩ wa kĩathĩ kĩla kĩkwĩthĩwa mawĩkalonĩ ma President mũsyĩnĩ wa Ilovi kana State House. Ingonga eĩkwatiw'a kwĩthya kĩthito kavindanĩ kala President William Ruto ũkwĩthĩwa ovika vaa nthĩ ya Kenya kuma ndambũkanĩ ya nthĩ yake ya nthĩ ya America. Kwa ililikano kana mbunge ĩnamũvĩtũkĩthisye kana ĩnavĩtũkĩthisye kwolootwa kwa Ingonga ĩtina wa ĩsyĩtwa yake kũthakwa mbungenĩ no kenda kũthoimwa, na ĩsyĩtwa yake kwa oyu nĩyĩkĩiwe nthĩnĩ wa ĩkanzeti rasmi ya silikalĩ kana eethĩwa aithũkũma mwanyanĩ ũũ wa DPP kwa ĩvinda ya myaka 8. Ingonga oosie mwanya ũũ kuma kwa Noordin Mohamed Haji, ũla kwa oyu nĩwe mũtongoesya wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wĩ mwanya wa National Intelligence Service, NIS. Mũo wa ilovia sya kwaĩlya na kwĩkĩa mũsingi mũlũmu wa isukĩo sya Kenya nĩkyo kĩtumi kĩnene kya silikalĩ nene kwĩthĩwa ĩenda ũtw'ĩkĩthya amwe ma maũndũ ma isukĩo ithi kwĩthĩwa ma kĩmbene. Nĩ kũya kĩsukĩonĩ kya Mombasa na kya Lamu, mũũngamĩi mũnene wa mũvĩa wa isukĩo Kenya Ports Authority William Ruto nĩwanengane ngelekany'o ya kĩsukĩo kya Mombasa, vala ilĩnĩ inya sya kũkĩlya mĩio ikwenda mbee wa bilioni 30, ilovia ila ũkwasya kana silikalĩ ndĩ nasyo kwa oyu. Kwa vamwe, Ruto nĩwaweta kana meĩkwatya atandĩthya maete mbee wa bilioni 103 nthĩnĩ wa isio syonthe ila ikwĩthĩwa inengeleelw'a ũndũ wa kĩmbene isukĩonĩ ithi. Yu kambuni ila siũsinda kandalasi ithi syĩnewa ĩvinda ya myaka 25 kũĩkĩĩthya kana isukĩo ithi nĩsyathũkũma kwa iwango sya ĩũlũ mbeange mbee wa vau mbeenĩ. O na wĩ o vo, ĩvindanĩ ya President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, atongoi amwe na ala me silikalĩnĩ kwa oyu, na mũno atongoi kuma Mombasa, nĩmaleanile na mũvango ũũ, mayasya wĩtethya o andũ amwe, vala kwa oyu, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Nassir, ũvikĩie kũleana na wendekethyo ũũ. Kĩvuio kya maũvoo. Nzama ya nthĩ ya ũneenany'a, the National Dialogue Committee, yĩkwatiw'a kwĩthukĩĩsya mawendekethyo kuma kwĩ makundi mbee wa 10, yĩvo ĩkundi ya nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Mwandu Anne Waiguru. Kwĩ kyumwanĩ kĩthelu, makundi angĩ yĩvo nzama ya ũsakũa na mĩvaka ya IEBC nĩnanenganie mawendekethyo mayo, vala ovisaa wayo mũnene Marijan Hussein Marijan ũnendekethisye ũsakũani wa kĩvĩla kya ũpresident ũkatwaĩwa mũthenya kĩvathũkany'o na wa maũsakũani ma ivĩla ila ingĩ. O kavindanĩ kau, Marijan nũnatũmĩie ĩvuso yĩĩ kũelesya kwa ũliku kĩla kyeekĩkie ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene mũvĩtu matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2022, ayasya kana maũvĩtũkano ala makũsĩĩiwe katĩkatĩ wa makomishona ma nzama ya ũsakũa na mĩvaka IEBC maumanie na kũthengeanĩa kwa maũsũngĩo ma kura sya kĩvĩla kya ũpresident, vala ala maleanaa namo mendekethisye kũtwaĩwa kwa ũsakũani wa ũpresident kwa ĩvinda ya kelĩ kana round two. Nake mũnini wa ovisaa mũnene wa IEBC Ruth Kulundu nĩwendie anewe myei 18 mbeange no kenda kũvangĩthya maũndũ ma mĩvaka. kumana na kĩla ũwetie kana IEBC kwa oyu ndĩna makomishena. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nũmendie atongoi ma Mount Kenya kũthingĩlĩla ũũmwe na kwĩvathana na maũneeni ala matonya kũete mũaanĩko katĩ woo. Gachagua nĩwaendeeie kũmaĩkĩĩthĩsya aĩmi ma kaawa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩkĩte mĩtalatala myaĩlu kwaĩlya sekta ĩno kwĩsĩla kũkitana na mabuloka ala maendee na kũtetheka na yutia ya aĩmi ma kaawa. Aineenea kanisanĩ wa Kagere PCEA Othaya kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nũthingĩlĩile vata wa kũthayũũkya ngwatanĩo sya kaawa na kũthũkũmĩthya mawalyũku ala maneekĩiwe, ta kũthayũũkw'a kwa ngwatanĩo ya Kenya Planters Cooperative Union, KPCU, ũndũ ũla ũũtetheesya aĩmi kũola wasyo ũla makwataa ĩvindanĩ ya kũthiwa kwa kaawa. Wendee na ũkwata kĩw'ĩo kya maũvoo kuma vaa mĩtambonĩ ya kameme ka NFM woni wa Mũkamba. Wasya nĩ mweũ wa mbaĩ ya Mũkamba. NFM nĩ kĩtese kĩla kĩkũeteae ũtanu, mũuo na ũmanyi, na ũkelemu wa ndeto. NFM. Kĩvuio kya maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kwa ĩvindanĩ yĩngĩ nĩwamenda aatĩĩi make kweteela maũsũngĩo ma ũneenany'a wa vamwe ũla ũendee katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei mbee wa kũtw'a nĩ mwolooto wĩva wa kĩũteti mekwosa. Aineenea syathĩnĩ kĩvathũkany'o wikendi ĩno ĩthelile, Raila nũwetie kana nĩkwĩthĩĩtwe na mũsukumo kauta kwake atangaase mĩtalatala yake myeũ ya kĩũteti. O na ũu wĩ o vo, Raila nĩwaendeeie kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ na mũno ĩũlũ wa silikalĩ sya mũtiũko. Ayasya kana nzĩa sya silikalĩ sya mũtiũko kwa oyu syĩ mũisyonĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Raila e kĩathĩnĩ kya kũsangĩthya ilovia kauntinĩ ya Kajiado, nũthingĩlĩĩle kana Akenya mena haki ya kũandamana kethĩwa nĩmekwona vena kĩtumi ĩũlũ wa mathĩna ma maisha kana kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Yu nake mũyumbe wa Emurua Dikirr kauntinĩ ya Narok, Johana Ng'eno, nũmũteteie President William Ruto kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ayasya kana kĩla kĩendee ũkũsĩwa kwa oyu, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe waĩlĩte nĩ ũtũlwa mũtĩ. Aineenea kũye Narok, Ng'eno nũwetie kana ona kũtw'ĩka silikalĩ ya President William Ruto nĩkũelewa mathĩna ala ene nthĩ mendee na kwĩsĩla kumana na kwambata kwa thooa wa syĩndũ sya vata, yu nĩ ĩvinda President William Ruto oosa ĩtambya ya kũtũngĩĩa ilovia ila syũwetwa ta syooiwe ĩvindanĩ ya ũtongoi wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Ng'eno easya ve andũ mooyie ilovia sya silikalĩ maitwaa kauntinĩ sya nthĩ sya nza maikamanyĩke, na yu ikakwatĩkana kwa oyu ilovia ithi nĩ kũolela ene nthĩ mũio mũito wa koti na wa ngalama ya mĩkalĩle. O kavindanĩ kau, Ng'eno nũwetie kana meenda kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao mbungenĩ ũla ũkwĩtĩkĩlya nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, vamwe na silikalĩ kũlatya ilovia ila syĩ akauntinĩ sya andũ kwĩ ithamanĩ sya Cayman, vamwe na kũndũ kũngĩ, ilovia ila syooyiwe kuma kwa ene nthĩ. Kĩvuio kya maũvoo. Wokili Ahmed Nasir Abdullahi nũmatũlile mũtĩ maminista Kipchumba Onesmus Murkomen wa malelũ na ũkui, vamwe na Profesa Kindiki Kithure wa ũsesei wa nthĩnĩ kwa kĩla ũkũweta ta make ũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũthũkũmwa nĩ anini moo. Ayaandĩka mũtandaonĩ, Ahmed nũwetie kana maminista aa make ũthũkũma mawĩa ala maĩlĩte ũthũkũmwa nĩ athũkũmi angĩ anini mĩvĩanĩ yoo, melingĩtye kana nĩ maũndũ masukumĩtwe silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ainengane ngelekany'o ta ino, vala Profesa Kindiki Kithure ũnatambũkie kwĩ kyumwanĩ kĩthelu maovisinĩ ma mũvĩa wa nthama kĩtengonĩ kya ũtumbĩthya wa mavalũa ma ndambũka kana passports, ala me Nyayo House mũsyĩnĩ wa Ilovi, kumana na maũnyungunyĩsya ma ene nthĩ mĩtandaonĩ ala mavalũa moo ma ndambũka maseleetwe. Nake Murkomen nũnavikie ate na ripoti maovisinĩ ma mũvĩa wa kwaĩlya ũkui wa malelũnĩ wa National Transport and Safety Authority, NTSA, ailalamĩkĩa kwĩkusya kwa ũtumbĩthya wa namba nzaũ sya matukũ aa sya ngalĩ kwĩ ene ngalĩ ala ũkũwetwa ta ũnakũnĩie o mwene nthĩ o ũmwe ũla namba plate yake ĩtanaa ĩnesa kuma na amwatha kũmĩkatĩĩa. Yu wokili Abdullahi Nasir easya kana ve na itengo 15 sya ũthũkũmi minista ayĩsa kũvikĩĩwa, na vaiĩtonyeka iwango ithi syonthe ikethĩwa iteũthũkũma nginya minista aetwe maovisinĩ ma clerks, kũla kũnenganawe passport, logbooks, license sya mateleva, certificate of good conduct, katĩ wa mavalũa angĩ ala manenganawe nĩ ma clerks ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Mũnene wa maminista Musalia Wycliffe Mudavadi nũleanile na maũvoo kana nĩvatonyeka kũkethĩwa ve na kaũ wa kĩ-siasa katĩ wake na spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula, ayasya maũvoo aa no propaganda. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Shinyalu, kwĩ kauntinĩ ya Kakamega, vala ambunge ma Kenya Kwanza meĩkomanĩte kũsongethya ilovia sya ũtetheesya makanisa 45. Ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa syũa nĩmathanie kũkwatana kwa vata wa matukũ mokĩte no kenda methĩwe na mwolooto ũmwe. Ndongoi ithi niwetie kana no kenda maũndũ ma ĩlembeta yĩĩ maĩle, no nginya methĩwe na ngwatano. Kwoou mũandĩki mũnene wa kyama kya United Democratic Alliance, UDA, Cleophas Malala, aileana na wathi wa ũũmwe, ayasya ũtũmĩkĩte kũneenea maũndũ ma kĩ-mũndũ mbene. Ayasya kethĩwa nĩmekwenda ngwatano, mambe mavunzye syama syoo sya kĩ-ũteti, kyama kya Ford Kenya na kya Amani National Congress, na mailika nthĩnĩ wa kyama kya UDA no kenda kũseũvw'e kyama kĩmwe kya kĩ-ũteti. Kĩvuĩo kya maũvoo. Na imwe sya ndongoi kuma isionĩ sya ũthũĩlonĩ wa syũa nĩileanile na wendekethyo wa seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, wa kwenda kwongeleelwa kwa ĩvinda ya ũtongoi wa president kuma myaka 5 nginya myaka 7. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa Bumula, Jack Wamboka, na mũnyanyae wa Matungu, Oscar Nabulindo, nĩmaleanile na wendekethyo wa seneta ũũ na kũmũtũla mũtĩ kwa kũmĩtũnga nthĩ ya Kenya ũtongoinĩ wa kĩthũi. Maineenea sukulunĩ wa Magore, ũla wĩ Bumula, ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya katatũ ya kũnengane lĩu kwa amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya, ĩla nĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 5, atongoi aa kuma ngalĩko ya Azimio nĩmawetie kana meethĩwa maileana na wendekethyo w'onthe ũla ũkwĩthĩwa na kĩeleelo kya kũvĩndũa katiba kana kũalyũla katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ kwondũ wa vaita wa mũndũ mbene ta kũalyũla ĩvinda ya ũtongoi wa president kuma myaka 5 nginya 7. O ĩngĩ atongoi aa nĩmaendeeie na kũmũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala kwa kĩla mekũweta ta kũete kĩvũthya kwĩ kyama kya ANC na kya Ford Kenya nthĩnĩ wa wendekethyo wake wa kwenda kũvunzwa kwa syama inthi na syũkwatana na kyama kya United Democratic Alliance. Kĩvuĩo kya maũvoo. Mwĩthukĩĩsya, mbee wa kwina kĩvuĩo kĩĩ kya maũvoo, aa no amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Kĩvuĩo kya maũvoo. Renson Mulele Ingonga, ũla ũnoolotilwe nĩ President William Ruto kwĩthĩwa mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ, Director of Public Prosecution, DPP, ethĩwa ayĩĩthw'a kĩthitũ kya wĩa rasmi kwĩ ũmũnthĩ mawĩkalonĩ ma President kavindanĩ ka President ũkwĩthĩwa aisyokethya vaa nthĩ ya Kenya kuma ndambũkanĩ yake nthĩ ya America. Mũao wa ilovia sya kwaĩlya na kwĩkĩa mũsingi mũlũmu wa isukĩo sya Kenya nĩw'o kĩtumi kĩnene kya silikalĩ nene kwĩkĩa kana kũtw'ĩkĩthya isukĩo imwe sya vaa Kenya, Mombasa na Lamu, maũndũ amwe masyo makathũkũmawa nĩ andũ kĩmbene. Nzama ya nthĩ ya ũneenany'a, the National Dialogue Committee, yĩkwatiwa kwĩthukĩĩsya mawendekethyo kuma kwĩ makundi mbee wa 10, yĩvo ĩkundi ya nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, na ũla ĩngĩ nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Mũandũ Anne Waiguru. Syavika mwendo wa saa 4, yĩsyokethya na kĩvuĩo kya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Endeea na kwĩthukĩĩsya kameme ka NFM, woni wa Mũkamba. Nyie nĩtawa Irene Nyamai. Kĩu kĩ kĩvuĩo kya maũvoo kya NFM. Kwa maũvoo ma w'o, ma yu na maliku, endeea kwĩthukĩĩsya NFM, woni.